Tātonu le tula e lima o le whaupoponga o le tātou porkalame le Suluaulama ma le whauawina o le tautua lau EFKS TV ea o le televisia lau ainga. Au lia mai foil ne Afiafi fe amunga luenga sa whenga isi tātua tunuu. Ia tonu ma ta se lua marsunga ya tāvita. Ua taumanuia fe amunga luenga o le neaso. Maru tāvita lo sa. Ia, sei, wamanuia pole. Maru whatoi. Fea foi matiu te sa whenga i le neaso i whamalo foi le sio tātua tunu. O le alawa le mesa e anga i ane neaso pesa e whanofole sa e whainga luenga. Ia. Pesa e tawhau foi. Ia. Whamalo atu. E nea Afiafi. Tau ulu le timu i nei le tala whātai o pia, mai nei le tātou whisautu, ia e sa vevela whael nei aso le la. Ia le tau ulu le timu, ma ulu. Ia tau tuana ia le tātou anga ia tu le whale. Talo sia e na i nei le tala whātai o pia le pau o timu. Ai o loo solonga manuia me uma, tala whātai o pia, i vainga lau tele. Ia e pau ale na ui mai nei ia tāwita i le tūla ia ua makanga vai. Le ai ua makanga fo ia ku ia ngai ka whainga lua. Ia. Lau anga i tua ia po whea lava toi fo i le ainga ma lo lava le whea au mga luenga ma le whatinonga le nei aso. Whatalo whaitama le ka le sia la tau whalitua. Le ngata fo i lea o le lo le whainga luenga tofi le tua. Ia le ngata ilea o whaululunga e kāle ese ma leo whainga luenga. Ia lo no pia e wata le li whamalo atu i whiau mga luenga le aso whamalo i le maftang whawhawina a le au whainga luenga. Sungai to ina, e hope sungai whawhengai ma sungai whaiwhiau. Ia o loo ia i le kolisi whawhiau i malua mo le maftang whawhawina. E peo na masendiai tūlanga ese le tau sanga i wa leo mwhaio na au e mai. Ia le sungai to ina ma lau whainga luenga mai tunu e mamau. Ia leo to e whaawo wai le polkalama maftanga whaafowina le nei tau sanga whaamalo atu. Whaamalo fo i sungai le li pule ma whalitua, ma le sui pule ma whalitua, ma le ainga whaia aonga ma o lato whalitua, ma le kolisi. Ia ona o loo ngā whala ato ma le tali ina o le whaafowina le tau sanga whaamalo atu le tātou polkalame. Ia le ngata le tali ina ia sa unia whi o pepale. Ia o alpo kalame warena o vai atu le por kalame o le Afiafi nei o lai fais fa marstino me o lakapi. Oi. Ia o tamu foi nai. Ta alu mai ia. Sungai to ina ia ma le o fingal venga foi vai fa marstino le Afiafi fa nga sole foi ia. Ini se foi fo le ne Afiafi o te lungo le Afiafi pisi le Afiafi nei le. Maftanga fa fo wina ia la fingal venga o foi le la moi malua. Ia e wha malo, ia ma tāle whaat fōi le tātou whainga malo. Ia mata mai lawa le au malo le malo, ia malo ma siofo, ia o le whanu sui tōwhia malo whatua. Ia le whionga tamai tai palmia ma le kāpeneta. Ia, pēa ia lau a whionga le whonga whetalai, ia ma le palemene o Samoa. Wha tālu whaatu e wha malo at fōi. Wha fōi tiuten, whita i tunga nei aso ia, wha malo. Ia o le vahanga le tu ole official Faamisionare o fiong Faamisionare ia o tui Faamisionare ia me vaanga o Faamisionare ia se me vaanga le o fiong lo ia sili ia ma le vaanga le loia se o tatou atu fa malo atu i fea foi manga luenga sa fea ngai mo tu niaso no la vai foi o fine vai tau i le tele mo ta upo lo fea ngai ma se o tatou toa tunu ia malol fa toa fa sopo le fa malo le tavita i fa lulunga mtanga luenga se malo mtanga luenga tu mooti ia ole au fai pisinisi ia ole au fai fale oloa i tarfata ni opia ma nuitua pe foi mo tele sala fai ia o ele fai lau fili marketi taftafaala ia o lau fili maketi nei taulanga o felava o lo iai ia o lau poloka le maketi whatauinga o fua whaeleleanga ia whatalo whatu tatu talo fa Samoa ia whepe o ele whai mai lau pisinisi le whale le whai lau whale insinia le ka lau piliki
o le au ka muta ia fa malo atu mo le tautua mga luenga fa atino le ne yaso fa malo ia ta vale ya malo lava ia te utou e tawal to unanga ia o le fiave inga le tatou tunu mai le ave pasi o le ave ta vale la titi pasese o le van po le lava ta vale ia lau pasese ia fa malo atu i faiva matiute ia tonu sa kausile ka ko kula fongo yes ya mo sin lava dia to nga tau de eta to tim ya fai sim ma fori tim le na so me ni tau fiafi ya na lava lava le fa utanga e fai onda tau te ina ia tatu sai lunga la tilva ya fa malo to i sunga ya tavali ke o ai foi le te mantua ele tala ele se pasile fa tu ai fo ia tu le pasi wa moi la tu mana wa mo pasi foi le uma malanga wa moi le asu ia wa ila pasi ave la tu pe o ile ni ka kale o nga pasi ma fai tau ma ku iai ia lo ko u pasi me fa pena ia la kolesko inga le u pasi kulo se vale ku o fa malo me foi le pule el pasi malo wa malo fa ale pising yas ale wo uma ko u ka pasi o ka me male ye fasu kala ai malesi mele ku fasu kelo fasu kala ale muli ka pasi fasu kala le kumul pasi ai la ko mal kama ele mulis ka pasi mo ko masau ka pasi ya tonu na le ya tawa ve no pasi ya ele fa pena ele muli la pasi le pasi la ele se pasi tu ta pasi ya kala ngale al pulo pasi molo silfia le pasi milita pasi la pasi ya talusia na mana ya fa tinongol le yaso ya tato muli foi tu la fono la wal tele ma uma ya sa ngale mu ya tato tunu le se fa la ve o maua a mata talo por kalame ya no winga ya tato walu yo lo manuel la tele a tonu e nei fa la laiti ya a tonu ele o tunga ma fia isesi ya fa peole na ya tautu na ne sa ngale mu ya wa sa wow wa so yesa ya sa pasi o to sele o tanto matua ya n fai la pasi o sa to fa lo na me ne vai tau ya yo no o sta itele ya avta vale ne vai tau le ele sa fa tu langa ine tau na al vai pasi se vanga na ya mo pasi se pasi sona la ya mo se la ya mo over pasi yo mo malanga muri foi ya pe o pasi muri ya mui la vola e o mai ya la le o saunga le mu ya me se lo mero tu fai to ke wa afia si ai fa malo i la to ngaluenga fita o fai ile aso mo le aso tu sunga ta vale ya fa malo foi le ta luenga business ala mu mo lepa o le compagnia le sa o le SOS e fa pele tu foi el papa instant coco Samoa ya nai paanga po nai ambania ngaleia o lo langoni la tato por clame ya e fa malo atu ni Afiafi fa malo le Tapuaiga ne tato matua ma le awa sina i tato ainga ya le ngata foilea ya on mauto le matua i mapu fangalele ya fa pe foile mauta i motutele sala fai fa malo atu malo Tapuaiga le yaso ya fa pe foina ye na i tute ma fai va sa fa tino ya malo lava ua tini manuia ne aso i whao mga luenga o tau Tapuaiga manuia i lava i ngā luenga tamawhana ua le tunu ua le ngata i Samoa nei ma tunu e malo lava le Tapuai pio whaale tele nei lau matua i nei pio whawholo tele lau matua wawai atua iai o veo le tele lava tata matua le i whawho le varsifuru a ngai lunga le ia tangata le me se lava i Amerika ia fa pe foi sila ma Australia ia tonu ma ua ma tatou por kala ia e fa fo fo fa tar fatu fa malo foi ia toto
ia lo to foi vole Tapuaiga ia o fenga vo ia na vaenga lo o mau ia tunu mau ia mau la to foi vole e tau tuai o tau tuai no ne Tapuaiga le ngate ainga nai tono lo atunu ia le foi tau tu mai no to ainga Samoa ta o le po le ia te longa nai ia ainga le la fo mai o atunu la mau le au mai se le ni sa o le ta mana fa mana tu na wai pe au uni le ngata lo es fulu no pasene na si ti ai le tu pe la fo mai atunu mau fulu no uni oi sorry o uni se fulu no pasene se fulu no sa pasene si ti ai ia le tu pe la fo mai na tato ai ngai atunu mau ia ele mau mai uni ulai ia au kusol nei mana ia pe fa pe mau mai foi nei fa mau ngana ia tonu tau foi sil fiel tatu tunu le sao na tatu tangata ia tunu mau wale vanga ia le sao ai le pe le I fa ilo ke le ai la pe fa ilo ina le pe e kau musu ma ka fa ilo le lo fa mai ka ka ko mau ai le la umana ia pe o tala mana ia na e peia o mana tua le peia fa pe sa o la mana tua se fulu no pasene peia o se me le 2.2 miliona al sitia pe fa pe sa o la mana tua se me se va nga fa pena ale 2.2 pe se fulu no se fulu 20 miliona ole se fulu no pasene na sitia mai le masina o ne wa uni le tanu atu yes fulu valu nga lus fulu miliona ele tu atelier na tope telefo na sitang pe o me mata ina na tono tu tato tu temole velo le fa mai la ver misela si o mai le covid ya to vai tele o e kalesia ma ainga e fa la tunga bo ta oli ile tatu telo ai ya o alo fa mai lava ne tatu ainga ya tunu ma ya ia i tatu le tatu te mau tunu o sio tatu tunu fa malo ile Tapuaiga lim fai pule ya o tatu Afiafi manu ia le ngata foi tu malo fa talo fatu ile auto tua ya to ina tatu nu mainga malo lava mo fe am ngalo le yaso ya pole lava tiu te sa yai ia malo lava tau pati malo nga lue le fa ngofie mo le soifua tau tua ia o fa manu yanga ia ole naina tau tua ina le mat tua e ko lua fa ka ia ko inga malo tua ia e manuia la ko lo markama ko kasil milionga re pa uo yo ia ko le me pitsili na no mare middle tau tua le o le whamanuia ili o le mea vui te maua. O se tupe a watu, ia wai wakuru kupe, ia whaangange, umange. A le whamanuia ngara le whamanuia le ta mamati nā matua, ia. O le whamanuia ngai whai pia. Ia mo oe, ia watu i lau whanau, ia whanau au whanau. Ia lu au ngā tupulanga, ia le whamanuia. Ia, le wawa, a matau, ia lau tatu o tumutumu, neva yaso la matu whai neifo. Solulu. Lo solulu. Lo wailunga ia au fitao yo ama tufunto isa sa la stoffi spray ia mal watu foi il fa ingon neva yasu. Ya. Malunga lu. Fa malo ile motui tutuila mamanua. Tato pa anga lo mafuta mai pe ile afiafi male afiafi il tato Suluaulama ia fa malo atu malonga lu ni yaso. Ya ole wa solu auto. Yo. Fa malosi. Ya lewa solulu nei matopito ya le fo afa wanga ngatuile ya ole sumuli muli fo le nei masim yo le wala tatu fatu jerio augusto ya tatu fatalo fatu tama setema mana ya tatu fatalo fatu ya setema ya fatal tali le lopela di makala pensing ya ngo kala kisu ya wata te longo ni swinga le Pani swinga le tulanga foi ia wa ta wona fo le mera a so na feo ia sa fe wa ia le meta
Ya me se ka ku ki aku I oi de da auto foi el men. A te lo, o la umata. Ile yang o ka go. Ile yang o ka go pe fai mai makala al pensin. Mena res fa tu ai pe non fa mai ale adu lungo le tau le pensin. So le ale fa ti le fe yo. Ta to e la kulo le ia wa ka foi nga si ia pa se o le au ave ka vale la iki langa o le o ka ka pensin so la va ngai le o ka manga kip ka vale ku pe le pa le ngir kala la sa u mal mela fa ia ia o ale so I tai le po eu quero do mai lo wa I le watu I le tato ofisa ngai nga ka I le imtautu lima tala ia lima tala pa kwa lima kala le se sui ko sa be pe sa ka vai pe ma lua kala pe lua ta malingi mka ku la e molom ka ka malingi yo ele ese va pe mo ka ku e molom ka ku awal lau pa e molom ka ku awal lau pa ro ka malingi ia pe o le mena pe o asi e ngal ta ia tango fiat va ngal fa la tu si tanga ele ia lo ia le ia le fingol me o telefone o to vai tu lo pe fa langi tele la au fai tio fa mai te loka o pamu te ni wa o mo ka loka po o mai o ku i kon si no fa ka vai ka ka me si me ko nga ka fai pising si nga so de kel si ang o fai nga pising si so so ka ngo le e se ko nga me fa pena ke lo se longa fo sa se fai se me ho ale yang fako ho ile kala ya ele pile manguia le me eu olhei foi na tupu mo foi te mila si ele eu loka ia amora foi business olo manatu tavita afa pe le uai fo ama loka afa pe le loka I kula muli o le so muli masinga le lope afa pe le faia ia se kala se po ai kanga kai ka kaunga faial kala le lope o kul masinga le wo lokai la so a ko mulu masinga ai fa tu fo ia nga un ka kala ngoa au ke le lopo le MC o le kaunga faial me le o le sponsor ka po kala me kaunga ye se fai ngole me ma tai tu langa le ia le me vo ye o na o tato le afia le e tu langa le si tio le tau le pensini e ma tau fo le soi fangi o le langi atoro afia o le niso tu langa e pe ona fa mai ia fa pe vo ma le e o le kaua le ka ko ne o le va le ka ki ko fa long ko e stala o te longa o le van tau fa ma muru ia putini ia o te longa la ya den tau no le ma lo lava mo fa tinonga le yaso po fe lava sa ia le whaatinonga sa I tai le ngā taifale, sa I tai le whaatoanga, whale whai ngā luenga, ia o lo fo I ainga, po whea lava sa iai, wha mā loa tu tātou pokala me Suluaulama I siu tātou tunuu, I whe au matiu te ese o iai, wha pe walape whaatingonga nge yaso. Ia. Toi mawhau ane, ka e aho fo I la koe whaasa o le menga. Pe nā leo langa, ni wha pe a fale tonu le na ti le no fale tonu e fale tonu tau so se me la va sa e tau la va nei mal se o le me ye le la fo ye mal le ya langa na tu ta pena mai tu so tu fa le ati a fa pele na tu ai ne ngaluenga fa pele tas fulu e sa wa ne te amata la folvalu manga ia la ka o e saula folvalu ia nga ngofungofu e manga va la folima ia ngofungofu ko fa palingi le kula penale fa ingole ko fa palingi foi le fa pelena e va ve alu nafi ia petelena va ve alu nei ia ka o la sa va ka fiku asa pe ka le ka le e fa pe lo se si la fa singa luengo po mer ki bo ka skamala ngofu mo ori mo ko support ko support ka Facebook o le fai koe fo ia o le fai ngol mea a fa pelenga va vea nei ia sau kai au koe fa palengi le kula ia fa pelenga koe mai ngei ia ka penga mai kai au e sau koe fa si koe ale mea ia le o le
Ole kama vo ile ya ngai ke wa ya lu le sikue ya la ia le ya malo la van ngalu e fe au matiu te ta tu tunu fa maloi nai fa na wa onga malo la va mo le fe ngai ma onga le ya so atonu mo me ta wa mai da onga e ya onga ya mai fufusu nga ka va tu e vista fa vese le sina sa ina ya onga ya mai fufusu nga ka ya ele ma sangi ni kang ele ma sangi ya ça va pere tu ele tu pule tu lang o ne ya ai tau ia ele tu e fufusu si ini mere va pe ole alo su malo si sai vange ne ai vai tau vai ke mino ka ko ia a fiore vale tanto sulle fusso il mafofa fusso il me lai ai ma ola le ele ainga ele vai ga olanga nai e tato te ole ole fai na ile ani sio o si voi uso mo tu va fine lai o la onga ia tato wa tas ciao le ia ole te fai atu e fai la utala fa atu sa ia so ia atavita a ye ngi saka me pi o fai o ile ku la o le ngu a fai pe ai saka me se nga fai o fa ka inga pe ole wa mal ma ko fale mal fale fi a fa pe le nga ka lu la nga fai au la Afiafi e saka me pi o nga kupu yo kusa fa pele va ver sa war kala ilo mai ka a inga le ka savali mai ka kelfe le lo pola fa inga fo inga po nga ka ika le lo pola fa inga fo inga po lo ko muli ulu pe ile mele ka savali mai e fa yo le po o kala ya ma ko ka lava ya kala le fa mai e ka u yo le fale ya o kala ko lo ka file mu wa ka u ku yo ai lo la ko inga mala ka lo miti e alonga winga umang ko e fu e o ko mai ko ave I melenga e kulunga e ser kemingi fu suaka me ki ngofo le mo se se ngo le lopo se afia ngo le ya kaule ya te longa se me o penavo pe o sa wa I lumol mele o fa ngai no le ayata ya di ya na me ya soia se le sa wa ya ngofo ka me ki la lo le kausinga ngo ma o le ya la ka le yo ma ko le ka me ki ya o le me ai es na o mai o lai o le ya lo ya tau lai o le ya e o no le ang fa pe I ko nga o langa ve le o lai mo le parangi ku sa ngofo le la lo fa o ma ko ya ke ari la lo fa ko nga oh e fa pena foi me tau no ita tau ya mo ka ko I se lo ngari wo se lo te bo matu no fa to a umalo la to ya tau pe matu foi ta tau pe al palangi ke me nga kai la pala ole palangi so valu lo fia ya te me ngata ya ta tu Samo ui le fa ya ko ruari la ya ya le ya ta mama ki nga ole fa inka me lang ngufa kasi wa ngufa kasi lo nga winga ya la ya ka ma ya le tole va ve mel fale ko inga se nga ya nga usala ka mawal me nga wala ke ngufo la sa office ko inga malum ko ingai va nga fa penga e fa le lo ko lu fa le mele okay ya te langona ako ngunga ke wa seka kalango ke wa ka so nga fa ya la ya ka wa le pa wa ka maki wa ya atonu ai longo lo me ngai ma ku me ye mai fa kai sorry ye wa no fa so si tasio u e in tanga luengo leo le mea ya ta wa sa pa nga le ele me fa nga la ko so nga fa ya ka maki ele me fa nga pa wala ko me fa yol vavao ele me fa nga la ko kapo ka maki pe ako ngu foi leo fa ko le winga la kala ko ngu ya walo nga winga ang kapo leo ka wo le va nga le se ko fi fu walo nga winga nga u ma pa le po ka linga ale
Nai kulanga nga o le sivae nga sole. O le koe ngā vea foi le o le awar koe a onga. Tuli male a onga. Ai le lopo ye iska meki wole koe a onga le o mai wha oso mea. Yo. Le se wali foi le koe a onga le o mai wha oso mea. Suranga na o tangata wole wana le toa a onga e. Ai le mo. Alai sa oe wha tupule. Le vese mai o yo sa a onga e. A o tuli lo e male a onga na ele o to yesau. Ale fai lese. Fea wa ngā tō ainga. Ai malo, mana tu la fai statou malo longa. Sin tatou whaafiafianga e whaanofa malo e foi le Afiafi. Ma le mapo mai whea mga luenga a toi foi mai ia whaauau foi leo tatou porkalame o le Suluaulama.
pia ai se fai ngā malo oli aku whakakai ke wira. Ia, sei tu whakasu tu au, mai o leo a whatofa atu le, pai pese. Toi te liu mai tātou porkalame le Suluaulama, nei vai anga le Afiafi, ia nai whaafiafianga, whanofo mai lua i fo i le taunu watu i maota malawa, ia whapea fo i le mapuane o si o tātou watunu, ia i whea au matiu te whaatino le nei aso, ia ma talitonu lava ma le whaatuatua, ia o tau whai manuia le umai o whea mga luenga le Yesu. Ia, ma nefu na i whaafianga whanu while moele, le whiawhi, ia mai le whianga sangone, e whapea fo i le me tisi le satufia i satupaitea, nei whaafianga ia. Ia vai upu o lewa ia whaafianga. Atu safa pito e. Whianga tamata palmia ia lai tala voi. Vai tau le sa. Ia ni whaafianga. Ia, ai, mana il tue whaamanato nei whiawhia ia. Tatu tue whawa i voi. Nā vai tau, o soi whanga. Ia, awa whangaso rei pere tātou o langa ni vai tau. Ia isi fua moa lewa wha longo mai e le mtanga ruenga le soifu malolo ina manatu ia wa sila fia le tata wa tunu ia le fo wa toi wha ilo mai lona winga ia wa taun wha malo sia le o le whaongai le whaongaina o le fua moa le Crest Typo X Crest C-R-E-S-T ia o le pēr wha mo mai fiti ia fiti sa wele wha mo mai fiti ia wa te langona wa taunau tangia mai e la tau o loo foile le sapala ia fua moa fa taua ia tu ese ole tau fai tau atu le mafuanga ona fai mai umolo tos fuluaso ele o le leina tu i se aisamo ia ona fa le tonu role ia matori ho mo le fua moa ia li fa pe foi susto nga aisa li fa tu langa ina lona malu malu sole malu le aisa tau von tu ia na umi foi le ona o stulanga fai on fa nga silsilane yai ole me mana ia ela kula mau ko ngol fakal fale lo ngai sa lo le ka u falo lo o fua mo le tato fua mo na le Crest Typo X ya se silsilana i tato tunu ya o fe nei tupu mai fa mai pe mo fa mai le afi tato ngai ki ya nai vaanga na atonu fo u mau mai tato fale lo se silsilane toa ngai ke fo wa la ku ya na ufa pe ia lewa mawar kama lewa wale ko fikka la o luka la li masulu e fai mai wale anga le ko fa nga pa u ka ia simne ta ona mate tu ta tu e ke ro ku ro ai fa pe nga me se ka o po mo ko pa o ia ka vo nga se si lo mo por me wa wale nga pa u fa pe na ta on nga ke la ku ia sa fita la e lewa mawal tolu le lima ta la olu lo su ufa kasi ya nai vai nga nai long i pelta tu tunu
ia se sisilana fa pelewa matanga nga ilfale ia sisilane lo saunga le mulu ngol tato o tele nei te wa tu timul pitonu una te malanga ai se sisilane il saunga le mul tato wala ba ile sa fa tapula ia muli fa ilo la o tele sisilane te faala ia ila to lo sa valia te faala ia fa pe foi le sta vale na te lo fa so ina la o tele ia se i fa utane ile nei Afiafi le anga il fale ia o le taulongolongo lava le tatou Suluaulama ina ia saunga le mu foi le fai unga ngā ruenga i o lesu. Ia wau isi kalesia i nei vai tau a maton tapen pena ia luto maiti. Ia o levo i tapena foi ia pese foi mole ia saltala le. Saolele. Ia Afiafi nei o lae foi a ngai mai sunga a safo i papia i hoa pestatas. Ia e ue o rua tapena wai nga uma mer fon kere sa lo komiki usara wai ia lo amatan tapena do time ia wa o lo time o ifi o ngai malu ia fai ta foi no mose no winga atu la vale fa mo ngai fa ia nga sai la tu te tapena ia fatinonga ona o le fon tele malu la sriva ngai la stots fulo setem ia nga uma mer fon kere mai fa mankunga le sa ia salan dua le no tamati ia fa malo to foi lai sunga ia safo ia ma sunga foi fa fia ngainga la tu fatua ia ma nei fa na foi ia wa foi le fa tino ino le tulang e fu ia le faingo o fu ia na usuide le to sanga ona o tu mai le fono tatu e kalisi e fa kasa ia sete ia e fai foi la le taulanga pese ia o le taulanga tangata lava ia ia o le fai taulanga ia i longa natu tavita o le matawhai oi whaakelisiana o le tautuaina o ngā luenga le atua o le si vaenga le kusa ma le skingo o le vaenga o le soifua ma le ola fai ngā taulanga o le vaenga o le tautuaina o le tala leia le ri ma le tu whaakelisiana tangata o whaasua whaina o le kerisiano ia o le si vaenga le o le tu whaakelisiano o le soifua whai taulanga ia o le taulanga ia e fua ele mana ile vai ele tangata ia fua lava e ve o le tu se la pastoro polo le kalesia con ni tu ia e fai mai le loto mari a wangi fai markinga a oni fai mar fata wana win fai lava mai me o lo sa tu lo tu me o tu ia mar me o tu fo ina le tu ia lima mo au ia e o sele sta tu taulang o le moli mau le alofa o le li o le moli mau le alofa o le li le ngata i tangata lava ia a o le si o mangolonga ainga ia o le loto i fale la iai o fiso ta inga isa ngata ia o te manatu i loa ta vita ia pe fa pena se ata o le soifua fai taulang ia wa fai foi le taulanga tupe ia o le taulanga nga lue la tau ia le fai ona uma io le taimi ma le taimi ia fai taulanga i le ia wa le mertara le soino melio le fai nga taulanga ia wa e taulava na yesu na fa silinga vene tausanga me i le maula le toina awa o mai le tausanga le ia lo fa popo mai le tausanga fa popo i lo wola ia tau fu na fa popo wa le fa pe a orgo sanga len ko ese la lo le o sanga lo ko o kasi luo o kasi balu ko se mai o ko sanga fa pe la ngas fu balu ko sa ko se fu le o le la tau fu la la fa pe nga lo fo le tu fa pe lo fo le tu tau si mai la i tatou ia pe fo na o tu atu ia o le taulanga ia o me sa mai loto fu te i fo le ia ora vani fa mare oi ia o ni fa mare tinga ta o tu atu ta o tu atu fa nga taulanga ia o le tatou sila ile lofa malanga le tua le fa mai ia paulo me lofa tuina fu mai me lofa tuina fu mai ia mal faal tanga keliso ia lo alayo na tatou ia nga luenga le tua mana tu le uta pena mal tatou Tapuaiga Afiafi ia o tatou Tapuaiga ni Afiafi o tatou saulanga ni Afiafi ia o le sunga le dia wa
mai le whakasai ala mongoto. Ne sunga ia e pati tu mo tāwai. Ia o le a whai mo tātou o staulanga tātou te sula ina ma. Ia le lofa maranga leo le atua. Ia o tau manuia mai o tātou whia au mo tiu te sa whengai mai tātou ele nei aso. Ia pēa mai ia pesenga whareangang. Whapia wini si whareangang mai tupulanga talvau. Ia ma vi inga o le atua. Ia o na so le mara tātou whainga lotu. Ia, tau ena mana lau sila ma lau Tapuaiga. Alu foi malmana le upu le au na le ri. Ia wa se ai mo i tātou. Ia, manuia le whaasau mo tātou toi whirai le umol tātou whainga lotu. Yes.
Talofa Samoa. Malo le soifua manuia ma le langi mama. Famalo le ona sai fe au mga luenga o le nei asu. Fapea nei whanau i ala tau au. Mapu maia. O la tātou tapua i atu i le atua. I au tau i loa o le li o i alava le atua. O ia na whaia i tātou. Ua whai i tātou mona. O lona nuu i tātou. O le lafu mā moe o ia whangain. Se o tātou talo mo le ngang paia. Ua mapu mai lo watu nuu i lava singa o le nei aso. Aua mato i ai a mato Tapuaiga Afiafi e peo na masani ai. Ai o mato mua i vala au i lo lava nganga paia. Se e a fio mai. Tau tolua ina i mato i la mato Tapuaiga ua whaia nei. Ina i o mato Tapua i la ua fio. Ma le nganga wha maoni lava. Mai e i umea umai whasisili ina o lo suafa. Lo lava suafa Yesu Keriso o mātou te talo tuai. Amen. O le whaita wina le tuspa ia. O le amaua mai le whengenga tuai. Mo mua Samuelu i lona mta upu e lua. E o te fia whaita wina. Le fwai upu e sifulma le valu se ia whangata mai le lua sifumantasi. Whaafonga maia. O nisi nei o Afionga pa ia alu tātou wali. Ao Samuelu. Na ua omna o ia i luma o le li. Mo ofu le tama i le e fota i e lino. Na whaia e lona tina se ofu i titi mona. Na vea ia te ia i lea tausanga ma lea tausanga. Pe alao a e malana tane a vatua i li taulanga e whai tausanga. O whamanuia fo i ele ia e le kana malana a vaa. Ma ua whai atu. Ia fōa i mai ele li ia te oe whanau i nei whine. E su ia i lana tamba na tu mai le li. Ona la oa i lea i lona nu. O lea nasi asi ai le li ia hana. Ua tō ia. Ona whanau mai lea. O ana tana tane e toa tolu ma tama teine e toa lua. Ua tupu le tama o Samuelu i luma o le li. Whamanuia te le mai le tua il whaita wina o na Afionga pa ia. Ma e tu maua te pēia te ia lo na lava vi inga. Nei se ia o i le whavavau lava. Amen. O e launga le suafa malu o le tua le tamaa. Le alo ma le ngang pa ia. Amen. O le amaua le matua le tusi sa whaita wina. Mua Samuelu ilona mata upe lua. Au te fia whaonga ina se vaenga o le whai upe lua se fulmantas. Ma au te toi whaita wina. O lea nasi asi ai le li ia hana. Ua tō ia. Ona whanau mai lea. O ana tamatane e toa tolu. Ma ana tamatane e toa lua. Al manatu au tu. E tu sai man fasinonga tu si whaita waso nei aso. O lo whapea mai. Fofoanga whaawau. Fofoanga whaawau. O le mauar tu stala o kenes. Na whaia ele atua le langi ma le lalolangi i le amatang. A o le upo le pese al whaisalamu. O le lalolangi ma mea ua tumuai. O a le li hia. O le atu lau ma e no nofo ai. A le moli mau fo i lea le whaia evangalia o Ioane. Na ia whaia mea umalava. E lea i fo i se mea tasi na whaia. E lea i whaia ia. Na ia whaia le tangata i lona whatusa. O ia o le poto ma le ata mai. O lo fausi ai le fuafuanga. O ia o le lei ma le matanga o fie. O lo tu matamanga ai mea uma. Mea uma o le fuafuanga. O ia o le atua fuafua.
Fai maile manatu au tu o le aso. Fuafuanga whaawau. O se vaenga o le tusi sa whaita wina, olo o ta uai le tina ia hana. O se tina na inosia ma amusia. Amusia e tangata, ono se tina e pā. Ai o se tina na tu watu i lumo le li i lona manau. O le atu i le li, ma ua tangi tele. Opu o masani ai le whalongo, o le lulu ma loi mata. E se sele ma le fia fia. Ua tali whaali ali le atua ia hana, ua fua i mai le atua le tama, ma ua ia whaingoa ia Samuelu. O lo ta ua ili whai upe sfumal walu, ao Samuelu, ua au na oia i luma o le ali. O le finangalo leo le atua ma o lana tangata na whai, ia au na i le ali. Ia whana ina eina le suafa o le ali. Ia whamanu ina le suafa o le ali. Ia o tātou whaia le finangalo o le ali. O Yesu lava, na ia o mai ia tātou te talo. Ia whaia lo finangalo i le lalo lang. E pei o na whaia i le lang. O le finangalo le atua fuafua, ia whaawau. Ma i lea unga tupulanga, i lea unga tupulanga. Ia i loa le tangata o le fuafuanga, o na whaawau le lei, na whaia ai o ia le atua. Ia whaawau o na vi ia le atua. Ia whaawau o na whaafitaia le atua. A waolo na alofa tu noa, o le alofa e tu mau. E le li liu e whaavavau. Whaawau. Aua nei muta, ia tupu pea. Ia tupu pea le whamoe moe, e whao Sofia le saili malongo. Ia tupu pea le alofa, e whao Sofia le loto whamangalo. Ia tupu pea ke riso, e whao Sofia le olafo. Whamai upu o whai mamatua, o lea nase asiai le li ia hana, o tō ia, o na whanau mai lea. O tāmataine e toa tolu, o tāmatane e toa tolu, ma tāmataine e toa lua. O hana malona toa lua o elekana, o sui vaia ia o le atua fuafua. O leo toe whaia le atua le tangata i le ele pena iai le amatanga. A o lana fuafuanga whaawau. Wala mai le i le tane ma le fine. E ala i le sakala meta o le whaipoiponga. Ma ua vea i la ua matino e tasi. Ma o whamanuia iai le atua e pena ta ua le tuso kenesi. Nā whanawhana ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalulang. Paua iai ea se mea ua whaingatā i le atua. Le ai. Lea ua waaihana i manuia o le atua. Le fifine na musia ono le whanau. Lea ua whaia le ali i mesili. Wa vea matina na te whaua wina le fuafuanga le atua. E ala mai i whanau. La le whaisalamo, whauta, o le whanau, o le tofi lea mai le ali. O e ua whanau mai, o le taui lea mai e teia. Lea o vaihana i le sirisiri ese o le atua fuafua, o le atua na te mawhaia so se mea. A le sirisiri ese fo i lea o le atua na iloa i opu, mai ia whaapea ne ai. O au iloa, e te mawhaia mea malava. E le mawhai fo i o na vao ia se mea te fina ngalo i ai. O le atua a whetalai, o na iai lava lea. Ma e usu stai ma whalolongo mea uma. Ilo na whetalai mai. E le suafo Yesu. Amen. La tātou vi atu i le atua ilo na vi inga se fulu.
se o tātou te talo. Le tua sisili e se lo mātou te mapa ia, te maalawa oe o le whawavau ma le li o le file mu. Le o mapu te isi ane lo watu no i fe au mga luenga o le ne yasu. Ai le ngata i lea o mātou whanau i alatou wau ong. Whaftai lo walofa tau muli muli sa i leo ma maluti ai lo mātou wola i ne yasu. Leo wei ume uma i le manuia. Tu ma watu le vi inga i lau fiu. Whaftai lo nganga pa ia o le mātou whesoa ni sili. Sili o na lata mai a te i mātou. Whaftai mo ta leni ma anga wha ese. Wa e whatamao ina ai lo mātou wola. Whaftai lau tau singa ma lau puipuinga i lo mātou watu nua o Samoa. E ui lava ina whasoa ina lo mātou wola i le pesi mai o whamai. Ma Afiafi lo mātou wola. Ai mātou te sanga whaftai a lau fiu. Mau lunga pea lo walofa ma lo wanga lelei a Samoa. Whaftai mo nei o mātou tamā matina mātutua. O e whafua loa lo lato soifua. Whaftai mo a lato whautuanga mā popo inga. E whatonu ai lo mātou wola. Whaftai mo me sili ma lato atoa e te whaia pea mo lo mātou wola. Silo na mātou whaftai lo walopelo Yesu Kerisu. Le whaolatanga na ia saunia mo i mātou. Tuma wat pea i lau a fio le vi inga. O le whamano mo le whanetanga. Nei se iho i le whavavau. Ai mātou te whato ese le li ie. Ona i mātou lava ni tangata i le atoa toa i uluma. Whamangalo mai i mātou. A wao mātou le whamaoni tofi matiute wa e valawina iai i mātou. Tele lava ina whaatumutumu lima o na mātou whaatino ina lo mātou valawina. Whamangalo mai opu mātou tautalai. O lea tangi ai fōri ngā lofo lau o fio i o mātou tangata. Whamangalo mai lau whanau. O tele ina o mātou whanau lango lo mātou poto ma lo mātou watamai. Whatoa mātou whasilingia lau o fio. Ina wasilinga tari seu lo mātou wiloa. Whamangalo mai lo mātou wola so ona whai ma le whemau mo wai. Whamangalo mai mātou ono le titi o lo mātou whatua tua i lau o fio. Tele ina tau teva i mea whatau waa o le ola nei. Whamangalo lo watu nu o Samoa. Mai maunga te tele se i o i maunga iti. Whamangalo mai mātou malawa tai tuatasi i lea li e. A wai o lava i o mātou loto mamanatu. Walo na e si la fia. A vea pele toto na malinga Yesu Keriso lo walu pele. E whamama ma whamangalo i nai i mātou. Liu lalu mai au fonga le ali ie. Ma e talia mai le vala au walau whanau. O mātou iai nei taimi whaingata. I le pepesi mai o whamai ese ma Afiafi lo mātou watunu. O ia a mātou sulwhai iai. O lo soifua oe le fua mai sili. I ala mai pēr le mana la vea i o lau fio. I tonga whitinga ali i matamai tai fua mai. Ai le ngata i lea. O i lātou o foina o lo lātou soifua. E au nai i so seala. Whamanuia mai lau fio e o a vea ma o mātou tai. Tai whale malo. Tai whale kalesia. Tai o nuu maainga. I o lato tai ma le tonu. Tai ma le alofa. E manuia i Samoa. Whamanuia mai le nei ala ata. O ala tuai lo finangalo fola i a Samoa. Ma le larolangi a toa. Lava singa ma o mātou whamoe moenga o le neiva yasu. I e whasoa ni mai le anganga o lau fiu. E manuia i me uma mātou te whai. Tuma mai o mātou lunga mo lava. Malunga lalolangi a toa, le manuia oe le tua le tama. Le alofa sisi di Yesu Keriso lo mātou li i whaola. Ma e mafuta ina pēr i mātou e lo lava nganga paia. Nei se iao i whavavau lava. Amen.
Ia manatu lewa te ailangi le fitu talmatangi. Manatu foi ua solo le lava lima i whaiva o le talelei. Fi taitunga iai le sunga i le awa fitosoani, le sunga ia e pati tu matawai o le EFKS i ala mangoto. Ma tau whale o le ngang whafteitele i le sunga le tātou tofi o le Afiafi. Ona o le whea o le talelei wa tō matau inaisi o tātou tunu ma le kalesia. Ia le ngata fo i lea o talatalonga. Ia wa fo i le po malu mai. Ia a o le ala usu fo i whea mga luenga o mua mai o le sufou. Ia sanga utupupu mai langi le utu whaleanganga. Lau sunga i le awao. Ia wa lava le taulolua i le whea o ngā luenga le li. Ma fo i le soifua lau le tino. Ia wa fo i tiute ma whaiva ese ua. Tofia i le li nei vai tau. Ia whape fo le whamanuia i le whalitua ma le ainga. Ia le ngata fo i leo le Tapuaiga sunga le whawhengainga ma le whalitua ma le kalesia ngoto. Awa o titele, ia whamaro atu mo le tātou Tapuaiga le Afiafi. Ia le ngata fo i lea whaafitai i le au asafo ma le whaipese ma le ofisa o le au whaipese. I vi inga matangofie ua matangofie ati le tātou Tapuaiga. Ja, modele, maar vaftai tele. Fa wopel vaftai le, so ya pule. Ja, mod tatu Tapuaiga ni Afiafi. Ja, ye voi se upu. Tom tau ina foi tatu savaringa. Ja, tatu ye pele. Ni lo lang ye tu mau. Ja, tu na tolo ye ni faringa man ya. Ja. Ai le tu ai tatu faringa va slanga e. E si tau le mo autalvo lo. Ye le fa finanga autalvo. Ah. Ile o tolo le la toali pata sala umua sa titua u tongia mala man ia na on famana to le so freile le so luo se tema ia le tatu te mafuta i neile ile tatu ofisa utu ile se fulu tao ia wale se ina o tatu autu ia morisi la sanga o tatu tatu fafina ngolo ye nei ia wa famana tuta mana e famana tu nei te wangalo ia ma ua mai lau tato o talabo. Yo. Ia se i tau tuana ane. Ia ua fonga tu e ta vital tu langa le. O le se fulu, tal se fulu, i las faraile so luo se tema. Lua lua. Ia ngai mai el tato fisa utu inei. Ia mo leisi la asanga o tato por kalame o le whawhinaunga. Lona winga les whale nei? Yo. Te ala stofi, ja, alo nas freile. Ia o tai au le ma tu te au ia tuai le atu whangaloa. Ia, malonga nei fwere whangaloa ia, mo le asu freile, ai mo le atu alipata alava ia. Nan tue whamana tuatu i sungai. Tuina, i sungai whawhengainga, ia ma le ia malu lau au talvau te tasi. Pio na tō lau inatu sa lau mua sa tuau tuangia ma lalman. Ia, tātou mafuta i nei le se furu tai au le asu freile. Manato le a se atu tatou por kalame ia mo nai whasalalaunga ma whasisilanga whalau i tele ia whaifoina taunu mai tatou por kalame le Afiafi. Whasisilanga tāua mai le Samoa Business Hub. Whamole mole i lanto umolo tāua sua whailalo e mana o mia wawe se tātou whiso o tainga le ofisa tūto tonu o le Samoa Business Hub il whongawha le lua o le sana le complex i sa le ufi. O suafa ma fioanga, mua, merinete ne weli o nu fou, lua, Maria sia ma Mateo siliato sa le apanga, tolu manila pula o malie, fa o welese aisaka o leu solii malaulii, lima si lia Yakopo sila o fale asiu, ono asotasi sa o lotonga o samusu maurutongia le ipata, fitu fui maono filifili o salani fale alili, e tāua tele lo wamana ia mai o le vala watu, ma lou tala ao mai, e whaatala no ina au tōnu no ngā tupe i lano o le tātou porkalame o le Green Business Support Credit po le GBSC ina ia vave o na fō ia ni tūlanga e ono a whaina ia tātou ngā luenga whaapaanga. Whawhisota e mai no fo valeane ala tupe po e tisone a fualo i telefoni fitu lima fitu whaatolu lua iwa, fitu lima fitu wha ono po le valu wha lua fitu o. Po email nofo@samoabusinesshub.ws etisone@samoabusinesshub.ws. Whawhetai
Sainia vai tulia alatina yoelu, ofisa silio pulenga, Samoa Business Hub. Fasisilanga taua, tu pefeso swani fa mea lofa mo pisinisi savai. Ile ava ma le whaaloalo, e whaasia sila tuai le mamalu o lau whai pisinisi o sa la whai e whaapea. E eise vai ngā tupe ua whaanganga ele matanga luengo tupe, e whaamatu atu e whesoa swani i le whaaleleia o atina e pisinisi. O le tufa ina o le neise leni, o lo ngafa ma le ofisa o le Samoa Business Hub, SPH, o le nei whesoa swani, e whaapito mo i lantou, mua, o lo whaatino pisinisi, ma, lona lua, i aile i sene whaapisinisi mo le tausanga lua o lua. Mo le whaamalamla maino vaenga umo le nei whesoa swani, o le a whaasolo atu le whaalawi loa ino fuanga, aso mataimi e pe o na tāua i lalo. Aso ngafua so limo se tema lua o lua, i le itulai se fulu lua i lauli, o le whakasa whango malo hall, mai le fio anga o samale ulu, e anga i atu i manase. Aso ngafua so limo se tema lua o lua, i le itulai lua i lauli, i le itulai wha i la Afiafi, Moto le whakasa i sa maunga, mai le fio anga o sa fotu, e anga i atu ya opo. Aso lua sono se tema lua o lua, i le itulai se fulu i le tae au, i le itulai se fulu lua i lauli, o le he whakasa a wala hall, mai le fio anga o asau, e anga i atu i whalilima. Aso lua sono se tema lua o lua i le itulai lua i lauli, i le itulai wha i la Afiafi, o le kalesia me to tisi sangoni hall, mai le fio anga o whangawhau, e anga i atu i tanga. Aso lulu aso fito se tema lua o lua, mai le itulai se fulu i le tae au, i le itulai se fulu lua i la uli, le apita o pisanga hall i sale lolonga, mai le fio anga ngata i vaianga i atu i puapua. E tau a telelo au ai mai e te whaafifonga i a tātou fōla sanga, e whaamalamlama umai vaenga o le anga vaa i le nei whesoa soani. Whaamole mole whaafisota i mai le tātou ofisa i le telefoni, valu whaalua lua fitu o, po le tātou Facebook page, Samoa Business Hub, mo nisi whaamatalanga e winga i le whaasolonga o le tātou polkalame. Whaamatalanga uma e winga i le whesoa soani, o le a maua i taimi o tātou whonotanga, e pei o na tā ua i lunga. Tātou taupule ola ma wheiloa i le alofa o le atua whaafitai, sa inia e vaitulia a latina yoelu, Officer Sili o le Samoa Business Hub. Notice: small and medium business grants. To all small and medium businesses operating in Sava'i, a small government grants funding to support existing small and medium businesses with the implementation of their recovery plans from the negative impact of COVID-19 is now available. To qualify for this support, you must be in operation and have a valid business license for 2022. The Samoa Business Hub is tasked with the disbursement of these grants and an awareness program to present and explain the process, and qualifying criteria will be rolled out according to the schedule below. Business operators are invited and encouraged to attend any of the sessions that is closest to your location. Date: Monday, 5th September 2022. Time: 10 a.m. to 12 p.m. Location: EFKS Samoa Hall, Village Covered, Samalai Ulu to Manase. 2 p.m. to 4 p.m. Maota EFKS Samoa, Safotutu a Opo. Tuesday, 6th September 2022. 10 a.m. to 12 p.m. EFKS Awala Hall, Asautu Falilima. 2 p.m. to 4 p.m. Ekalesia Metotisi, Sangone Hall, Whangawhau to Tanga. Wednesday, 7th September 2022. 10 a.m. to 12 p.m. Apito Pisanga Hall, Salilolonga, Ngatai Vai to Puapua. Your attendance is very important. Please contact our office on telephone 84227770 or check our Facebook page, Samoa Business Hub, if you have questions about the schedule. Otherwise, everything pertaining to the grant will be explained and discussed at the awareness meetings. Fafitai Vaitulia Latino Yoelu, Chief Executive Officer, Samoa Business Hub. Ya, nisi nao whaasisilanga ma whalawetele wa o malitato polkalame Suluaulama nei vaenga le Afiafi. Ya, tonu foi e tāua mo le longolongo ina o sio tātou utunu. Ya, inai tūlanga o loo maumi ai. Ai mai se le vaenga le business hub. Le lopo le vaenga le lau ingoa le o mai sengi kupe.
No, le mane o le tau me so son. Ya. Mai pe ang fa pe ka o so son ya o ko ya. Ah. Ya wa pe tau ro me so son yo me. Ya le la mai o so son ya e te mi tau ne tu fa tu muina le. Tu pe le wa fa ngai. Ai ke ranga visi me manga ya. A fa pe le wa me se lengi fa ile ki ngai. Ya. Ai ka ulang ko fo ia kusinga me o. Ko fa o la yo a kong fo e ko e vaku ko sa ulis kanga ka vaku. Ya a kong ol ka uan nga ole. Fa mo pe na ia ia nai va nga wa fo nga il ta to tunu ne fa pe le wa to nga I fale ya se fa foi mali lo nga I fale pe le te ilungo le pasi ya la va pale le to ma fo ya yo pe le ilungo lo sa ma lo ta vale ya tau longo la val ta to Suluaulama se tau to na la va lo sa nga le mu o le fainga tai o le ke lo fainga kai o ko wala pe au pouli o le fainga kai nga I lor ai me ser ko lo si le wala ya o ta to wala la te mine ko fa si la tele ya o te longa wo fa si la tele ya ele o le ya mo rivera wala mo ya le fa si va wa pi ola ye tu nu ma ye ke lo ma guarda ka mo pi ora ya me ser ro tu le I vai lo nga ia tu I vai usu vai nga vai tele I ke ia lo wa ko ma alo ko no ia nga sa le ia o le si mea e fa wale le wala tele ia wa ke le vave fo ile o ko ka e ko ai le nga ngoia ko kala yo o vave nga o ku ka vale ai se I tau to na la val ta to tunu o me mauti noa o lo o ia la vatanga tai le I tu la vai tele le mele ile Frankie la po o itai mau to la wala tele se si lane ia e pa au li lo la Afiafi o kangi alisi ia le lo a mata foi fanga tanga I lo ai se long ngar kanga kama ko pa ma le ia o fu ila ho ia ai vest me e lo ma o toi e me le va tu per fo tu ngai fa nga pe me tau na kolosi o me le ta tu so ia mo foi ku nga kolosi nga ri pe ri o ri fa lo la senge ki ferwa I lunga la ke ri lo ka va de no eu foi va nga le ki wil o ka manga e oso mo so la ku ka ale sa le wila le ku la ku ka va le ya tau tu na iPhone nai va nga ia mo le si le fiel ta tu nu ia tapuni aloa ia fo ile aso le le Afiafi le aso lulu e le o afa ina tato se fala to fala ina fo ile ne aso ia le ngatai fo tapuni ai fo I ma o kuso la to ia lu pa ko mo vele se o kuso le to so fo ia ai ma lo la vai se tato tunu ila to fo I wanga mai a matanga luengo le Afiafi ia ma lo la val nga lulue ma vave mai fo I to file moelo ma fo lo pe ke sa wa ma wala uso le yo ya fa pe o nga ke ka walu fa ka di se se sa ule si file ka mo mai nga ku leila ia nga e fo ile fa se ma lo ngol le Afiafi a wol pe o ka ko ka mai I yo le ngar fia uma lu le sa ule si file eu ia tala va le tu maria le le ngalbang wa lu wa a tupu la se pe fe le vana ia o ila la tu ia e fi ngau mele le o la kamala nga ke sa wa fa penga pai le ka kala le fai so pe la ver ka va uma pedolo wa le si me o so ele fai o tala ele sa ia no ma fo le e foi o meu male mo le cabi male ko fa square ko fa square me ri tu le ele sifi ia po ala me tu po me le va ia o foi o liskai ia mai ko me foi o nga pe ngal fai ngol me ai ele sere fa sa mo foi le ia war ka wola ka wofi como yo o lali ia nge ia o kai ka kai ka wola ul fango ka fa me le skoinga
Ia ul kau ofi. Fisi dia ko les ko inga. Chale. Nga ko inga kala va pe. Mai. Si u ka ko e ul kau ofi mo e kau dor kau ofi lo mo maliu. Ya o wa nga fa pena ya. Fio ya ye fa tinongo nga luenga. Ta to vo ile sanga lue ong sai le kikia ko kikia ka ngu me so la sa. Ko kikia ka ngu me so la sa. Ya ona fai la yo tu na inga e alu lo fo ya matel si fe la uso ila to umo ta vale la ai la pasese ya se tau to na ane pe ya na fautu atu ta to por kalambe au mai le pasese mai le me sefe to e tu ul pasese le me sefe la wala ho te na e va vena tu ai to le pikile pasese ya tu le ya saunga le mu le ngata saunga le mu pasese ya saunga le mu fo lo ta vale ne ya fia Yo, me venga ka un fautua ia a fa pe la u fa mai la ka vani la ku i ia va ia tu passa sola se me de ku ya ai le fa mai ia fa tu passa se la ta vale ia ku la ia na fa fu de si mai le i a ta fa le ia ta vale ia ona mo wale ole o tatu ngalunga feo e va pena ia mo fu le saunga le mu manato lo ia nai au fai pese o lo a ngai na ia ongole tala le ta pena ngol taulang pese ma lo alfa ma lo si ma lo le fai ngofie fo ngaluenga la wa safo ma na to lo ta pena ina i wa esel ma ngai o le mel fa longolo fai o taulang pese ia taulanga fo yo le a lima ia ka le sia sese fa pe o tulanga na ia fa marolosi ela ngona le vai fa ingo le aso ia ese fo sa fa ko ngol malu pe pese ia wan mato pese le te pena ia ye ton mar fa na u rai ti foi de mo la usu ese fo le mana ia e fo le swing ai not fa lo tu pa usu ina tamiti ele ia pese ia wale ka ko po e mo me lo ma ko pese ia wala ngol vai nga yelo ke yelo vai ngol malu ka manga pe ke ko lo ko ya nga pe sengi das ko nga ya ka ya ka le ko a o la so ka le ko a o la sa le uso ka le ya ma lo lava fa pe ole te la ngona tu langa na lo yai lava lo ta tu nu male ka le sia ya ta penanga ya wa fo ile famna tuina o le social talilei e pe ya na ilo na silfia ya o le wote a tu le lotu sa fatino ya o le social le famna tunga yo ya le wose e tu ya mo le famna tuina lo tele le kalesia e le ngata isamone ya fa pe fo ya tu nu e mau ai o le fa wa wino tato por kalame le Afiafi nei ya o le ta o le tu la fitu o le tato por kalame o le Samoa taulongolongo kau ngalo li poka la ia o Samoa taulongolongo tala fo i vai fanua ni mea sa tupu i tatou vai fanua i le nei aso ia fa pe fo le amtanga o nei vai aso a maea ia ona so mai le matala vai fanua i Australia au nanga al tatou ala ata o le fitu ia ma fa nga pa anga al tatou TV lua ia ma le Pacifica TV i Australia i le tatou por kalame le na ia ona a mata mai e loa leo nei o le tatou por kalame o le sisinga fua e manatu o lo iai whaatala noanga ia mai le mtanga luenga a le tamaitai palemia ia mai le tatou o le komiti o le sisinga fua o oe malo tuto tasi ia wafo ileanga ingo por kalame fa solo mai leo le tatou por kalame o le sisinga fua mantua fo le tatou la solulu tatou por kalame sisinga fua nai fa fianga o tu fa tasi la ala ata fa ka sa TV ia mo le fa manantu ita pe o tatou sisinga fu le ono fruto sanga o le afa la le var ia o le ato fo i mai ile sunga Tapuaiga ia ma le pol kalame o le so al pule ile Afiafi nei ile afa le valu a mai ia ona fa o mai fo ile sa ti fanga lango mai ile tatou fa le loa ngale lei o le PSL ia te pena tu fo ia la EFKS TV ia ma fa umai fo ia tiute ma fe au le nei aso ia la o nanga
ale tātou EFKS TV. Yo te long voi le malo tātou atunu e resi la na e misia le to te riu mai o tātou programa so ale pule nare e o te longa e mana to le songo foi le te fono ia o le suta tai el vanga fa fai le ale fa to tua ile tua sa mo tasile ia le songo le la ul male toa le o te sio o ile o te o la tai vau Smith ia o le fa ta sima ia wale fa tau tainga mo le fa tau nu wino tātou programa le so ale pule nane Ia fa o ke langonga o le ke le o so lulu. e Ni foi fa pe ia le si wali inga. Ia ka ko tenten. E ai pe ia ka un fa pasi tenten le a folva yaso. Fa pasi tenten ia ni te ua le ia foi le anga ia ko fa uma so wale ko. Ke ia tenten ngai ai o ka ia fa o so le mai. Le sau e whainga lu. le se me e me tentena ma lo si le usuka o ya le ngalo me le tentena o ka o fa ia ma wol fa ngo ya le so ka manga ngo ya vai nga o si e ngo ke fongi e lo mo parang mai ya vai sik ma le vai sik Ia ona I vaenga na fa malosi ko fa vai ia fa vai aso ia le uma le fa vai aso nei le fi nei ia taiao ia o le aso so ma le aso uma ia nga luenga o le vai aso mai le sunga fu le sfalei ia fa pe o le la ta penanga le fi fi kuka le ia atonu ai wo vela kuka ia ani ra senga o le fi e tu la lo foi tato por kala me e ta wole ta mafa o le fala au aina fala au faisu kamanga e fa akele ko supo ia polale ku ko le fiafi sina ku kama keni ka pisi saina ka pisi vai ka pisi la poko poko wa kele ole lau pele ia vaanga mau keni pi yo le si ma fala ma na ia le si moko se vole ma na ia fu yo le soko Tele fuala au. Ya ni mo warta manao. Kum mo king. Wala si vo i me se mane. O como mo king. Ke lo le si me sa masenga fai. Mule si moko. Yo. Fai fala yes. Ma ngi ya so. Na vo i. Se ko fai ni ke. O le soko. Soko le si me. Se mane. Ia. Ia o nei vaenga na ia fa mana ia fu ku ko le fiafi ia wal ta to so I fua ma le tau sami le nei vai tau ia tele le mau fa ma I o lo afia I ta to o le te ia ina ia lo fa ama le lungo ta to ko kala ia o te langona I lunga ko nga fakia ka ko kai mio ia wala to es fulu to le mo la le pa fa yo ni lo fanga pa mo le sanga anga ia se ku I fo lo malo fa anga se ta to tu la fe mo tai mai ia se I fa o mal ta to po kala me ne fiafi ni ke wa feika ka ia ka ua ia o le talo pepine nei pe mo va star wa ia ka mo le ia la vo to fo ia tu Australia ia lo fa talo fo mai ia taua ma lo tau tua tunu ma futatu ia luko e fo I Brisbane ma lo pepine ta foi fa fo wina Korea tu I maseve langi ma sa se lua por kalame fa tai mo Yova fa le nganga ya mo watu le afiafi tali tonu se opo maua sa ili ta tou yona ao lofa fa tasia le nganga I folau lua ya fa tele tu lo makamisi lo mafuta mai fa talo fa te mai sang pol tele o lo mafuta mai tato po kalame fa tele tama mafuta mai mo wena sa vai pali ya o lo fa pena fo ina pati mai tato po kalame nei va en o fiafi alo mafuta mai mo wena o kuni nai o samalaki ya le mai na familia ngal tato po kalame fa tai ya o lo se mai va ole sunga ya va viane fa nai ya malor ngalu malor sa ne yaso mon wi fa o to ne fiafi ya fa tai va mon wi fa ne fiafi o na nga solonga
David Miller na lo E. fia mai ma lo fa mal tato por kalame ya tuiloma o lo pati mai fo tato por fa tuiloma o pele upu tuli au fa tai mo fa marianga pele upu ya lo fa fo tato por kalame ne Afiafi ali le kolose na ata mal tato por kalame ya ma lo fa mai fo il tato por kalame ne Afiafi ya sunga et sone farati Josefa fa tai mo por fol ya o le fa tai sunga tato tofi ya le sunga le au so sani ai pati va tai va viane lo mori mai en familianga ya mo na lo fa tato programa fa tai va mo ni Afiafi mo no fo fonga yo amatanga yesi nawa se manon va marota wa tai ni aso fa mo alwanga ya malo fa tai amtanga miu a mosa manuia le por kalame lo fatele atu mo ulua sunga fa fengainga ma aftai miu ya lo fat foi ma lo lava mo lava single ne yaso yo fa se vai sunga le ai fia sunga fa fengainga ya fa po tu sunga alor nga lo sunga lo fatele atu mo ulua sunga fa fia o TV via lo faiva ya fa tai lo sunga le fa fengainga tuanai matia Mikaele te vanga mafuta atu maluenga I waipahu wa wai momoli atu o lo faanga mo si o to lua ruta Mikaele te vanga masi mawhanau isi usenga masi namonga manuia po kalame mahalo ya malo tai ka tu me tio foi si levo wala ko im ki ari ma no mkual ya malo tunai algon mafto mai o rostand le me twai ya le fa manuia ka pres mai ya mi voi le tua o sen ya manuia foi ya ne Afiafi mo no fo fanga ya te longo pa no ya malo si trato no mo mai la tu lo fanga ya ne fai un fa leina e manatua tau mai foi le siuel tato po kalame ne vanga le Afiafi ya wala single ne Afiafi ya fa peo anga ini ta faonga le Afiafi ya tu ala lo tu tato por kalame ile le ya ta fa kelsiano e tau mafale ava ile ngana e tau aveina ta avale pele tau foi ona ya vel ta avale na sina ta avale titi nga ya il fale ya na ya vili ya ta ile vanga le fale piki we ya o tu langa lava na ye na vai ore te nga me te vai voi sina u fa le Afiafi ya o mori mai oi e to piki oi ya fa peole na tau mafanei yo ya awal ave meta aval tayao yo ale mawal malo si tayao ya walo fangia foi leli wala ya woni e tang fiel avel ta avale ya tu level ta avale lom tua ya posesi tau aveina iranga lenga e fia ngi yo po nei ya lenga ta foi la wanga le e o ta fao mai nuinu ya ranga ya foi le ula ya ai kau kuanga nei vaenga na fa tete foi tato lungo la wala tele I te mi fa penei ya la vaenga na le ke el matala le fa yatu e ona la to ya maula la to mena mano ya ai ya fu ila matia ile so fu ma le olo tato wolo ia le talva ya ya anga inol ne Afiafi ya o mai le nganga o le tua po fe lava le ai ya mo foi ya malolo malanga le li malolo nga filemu ya mai pele malo si fo fa fo wina lo to so fu ma so mala vai ya e fa a wa foi tiute pe al fa I malmanuel ta mo ne Afiafi ya familia ya asfanau ni solo fa longa ino la to asfanau le so o sta martina so to fine ya marfanau famana twina ya le aso foi ya familia tu tato programe mis foi lo mo fa no no malanga bri moreoti ya fa ma farfana ina ele nganga le tua ya fa malo atu I se utina tua ya fang sa tario lo mafta mai se matu ai ngai da va ya le foi to zitio mana va ya na va vai me foi le wa sa vol variato ya ai muri langa fa tete I langolango tato po kalame pe ona ele ta luengo business ala manuia maleipa ia fa pele compania le SOS ya ma tautua mali langolango ale papa instant ko Samoa
tai na tu tua mala tu lango ia le mfai na wina tu ta to por kalame ile afiafi male afiafi ai onu terina ni foi le ngasolongo le maftanga fa fuina lo fa ngai male fa ngalwenga sungai to